A todos y gracias por venir. La verdad que esto, no sé, para mí es un sueño y me viene un poquito... Bueno, que iremos trabajando, digamos, ¿no? Y la verdad que yo esto de dirigirme al público no es lo mío. Lo mío es la batería, tocar y eso. Esto es un otro reto que, mira, me lo he planteado y nada. Pues nada, más que nada decir que muchas gracias por haber venido. Muchas gracias también a todos los que nos han apoyado en todas estas semanas, tanto como publicación, como diseño, como el tema de que esto funcione, la verdad. Y no sé, la verdad, la idea que yo tengo, he venido aquí, bueno, hace como 4 meses o así que estoy aquí, abierto esto y con mucha ilusión, y lo que quiero es promover la música en directo, ¿no? La música en directo y que sean valorados la gente que están aquí detrás o encima del escenario. Esta gente también, o sea, digamos que están haciendo un gran esfuerzo y yo creo que se está desvalorando, y yo lo he vivido, ¿vale? Y entonces lo que yo quiero montar este negocio, este bar, o para que toquen la gente, música en directo, para que se diviertan, para que tengáis diversidad de música, que es lo que quiero que habéis visto, que he puesto metal, que he puesto ahora un tango, que cualquier cosa, cualquier música. Esto es cultura. Y nada, también decir que lo que quiero hacer, aparte de apoyar a los músicos en directo, claro, yo ahora mismo me veo con muchos gastos, ¿no? Y no puedo, digamos, darle lo que le merecen, ¿no? A los grupos que vienen a tocar. Entonces, hay algo que se hace en... Bueno, que se está haciendo por Barcelona, aquí a lo mejor habéis conocido, que se llama la taquilla inversa. No sé si lo conoceréis, pero bueno, más o menos me puedo explicar un poco de qué va. La taquilla inversa, a nadie se le pide nada de que le dé al grupo, porque todo esto es para el grupo. Simplemente lo que se le pide a la gente, que voluntariamente, si queréis hacer una aportación a los grupos que tocan esta noche, lo hacéis y punto, sin ninguna obligación. Esta es la taquilla inversa, esto es lo que quiere decir. Y todo es íntegro para los grupos, yo no me quedo nada. Por eso yo quiero apoyar esta causa y por eso estamos aquí, ¿vale? Así que... después de todo esto, doy paso, en este caso, a Oscar Boles, aquí conductor de la... ¿Cómo es? De la Tricocomedia. Que yo no me lo creo, que haya hablado tanto. Bueno, señores, espero que, no sé, haya muchas noches como estas, y muchas gracias por venir. Y nada, sin más demora, os dejo con Oscar Boles. Un fuerte aplauso. Bueno, hola, Nico. Nada, que estoy muy contento. Aquí el Víctor. Pues nada, que me hace mucha ilusión estar aquí inaugurando el Más Que Rock. Y yo soy Los Cárboles, hago tragicomedia lírico-cuentista. Y explico cuentos que son canciones y canciones que son cuentos. Entonces me está preocupando un poco cómo va la humanidad, sobre todo Occidente, porque es la parte donde vivimos. Y Occidente pues se está desmoronando, ¿no? Es una cultura que estamos en decadencia y nos estamos yendo a la mierda como civilización. Y bueno, en parte está bien, pero en parte pues también me da un poco de pena. Y una de las cosas que le pasa a Occidente es que confundimos el deseo del amor con el amor, ¿vale? Así que, como a veces las parejas se rompen porque ya no tienen ganas de tiki-tiki y entonces se creen que no están enamorados, o a veces se creen que están muy enamorados porque no paran de tener ganas de tiki-tiki, y son cosas diferentes. Se puede tener mucho amor hacia una persona y no tener ganas de tiki-tiki con ella. O se puede estar con muchas ganas de tiki-tiki y no sentir nada de amor. Así que para diferenciar estos dos conceptos, del deseo del amor y el amor del deseo, hice esta canción que se llama Sebastiana y Luis. Sebastiana porque es una chica que baila en una berra americana.
Rima, Sebastiana barra americano. Y Luis rima con Street Luis. A ver si os gusta esa canción. Y salvamos a Occidente de la muerte. Sebastiana bailotea que te cagas, baila y juega con su braga, baila haciendo la marrana en una barra americana, con uñas de porcelana va tejiendo un striptease. Y embruja con sus uñas afiladas a hombres que adornan sus bragas con billetes y alabanzas, mientras Sebastiana danza, ellos guardan su alianza conspirando algún desliz. Baila porque un sueño la sostiene y aunque solo la desean, fantasea que la quieren y su vida no es tan fea, sin razón su corazón late y para de sufrir. Baila con la fuerza de ese sueño y late entre pecho y pecho, su corazón maltrecho fantaseando que la quieren, baila y lanza los sostenes a la calva de un tal Luis. Luis con el sostén de sombrero rejuvenece a aquel viejo sin pastillas de Viagra y espiando a Sebastiana flipa y se le cae la baba en su copita de anís. Extasiado el angelical abuelo, embriagado de deseo, siente un suave cosquilleo volando entre huevo y huevo, gasta todo su dinero, va y contrata un vis-a-vis. Resucita su colita medio muerta y aunque nadie lo desea, con esa cabaretera fantasea que lo anhela, su picha crece con fuerza, late y poderosa y viril. Y la luna flipa con el vis-a-vis de Sebastián y de Luis, que los dos son buena gente, juntos sueñan diferente, fantasean lo que sea para poder ser feliz. Sebastián y Luis en una estrictilla sobrevivir. Cada uno fantasea lo que sea para ser feliz. Sebastián y Luis en una estrictilla sobrevivir. Cada uno fantasea lo que sea para ser feliz. Luis se frotó con tanta prisa que se mancha la camisa con 3 millones de espermas de un orgasmo. Va y despierta con la musa entre las piernas y atontado mira el reloj. Y agachando la bragueta, triste y agachando la cabeza, Luis se sube la bragueta y sin mirarle a las tetas siente un poco de vergüenza, siente un poco de vergüenza porque se ve muy mayor. Sebastiana ve que marcha su cliente y despierta de repente a ese mundo que la hiere, donde ya nadie la quiere, donde su corazón duele, sufre y grita ese dolor. Sebastiana ya no baila y deambula, la certeza la estrangula, triste, sola, muerta y muda, Sebastiana está desnuda, clava en el pecho sus uñas y se arranca el corazón. Luis coge el corazón al vuelo, late en manos del abuelo, que maldice la desdicha y reniega de su pincha y agarrando su salchicha se la arranca de un tirón. Sale el sol y flipa con el vis-a-vis de Sebastián y de Luis, que aunque eran gente maja no pudieron ser sin magia, sin un baile ni una paja, sin deseo y sin amor. Y mueren de severa hemorragia, pero llega la ambulancia, un ángel que va sin alas, que les cura esa agonía, con arte y con poesía, ángel, poeta y doctor. Y cose en un pecho una picha que no sufre por amor y un corazón entre huevos que no sufre por deseo. Y cosiendo para siempre salva a esta buena gente. Ya termina la desdicha, ya termina la canción del corazón que fue picha y la picha corazón. Ya termina la desdicha, ya termina la canción. Wow. El corazón que fue picha y la picha corazón. Sebastián y Luis en una estrictilla sobrevivir. Cada uno fantasea lo que sea, lo que sea, lo que sea. Cada uno fantasea, fantasea lo que sea, lo que sea. Fantasea para sobrevivir como Sebastiana y Luis. Gracias. Nos vamos a la guerra, ¿vale? Él hizo una canción porque un problema de la humanidad es que de vez en cuando entramos en guerra. Entonces, para que no haya una guerra, no hay nada mejor que una guerra, ¿vale? Y así que fabriqué una canción que nos vamos a ir a la guerra. Es como una vacuna, ¿no? Que le ponen los anticuerpos, el cuerpo se de esto y te vuelves pacifista. ¿Tenéis ganas de ir a la guerra de mentira? De mentira, hombre. No seas tan cobarde, joder.
Vale, esta es la canción de la guerra, a ver si os gusta, ¿vale? Si algún día hay una guerra de verdad, pues ya sabéis lo que pasa. La guerra, para que no... En verdad, lo mejor para no ir a la guerra es haber pasado una guerra, pero... Como a lo mejor la pasas y no lo puedes contar, pues vamos a vivir esta canción con intensidad. A la guerra. A mí que soy un miedoso, un cagón, un tembloroso, a mí que soy un cagueta, que los rifles me dan miedo, tengo fobia a acabar muerto, quieren mandarme a la guerra. Me escondí bajo la cama, he disfrazado de rana, pero no sirvió de nada, no. Me ha descubierto un teniente que me invita amablemente con su pistola en mi cara. De vacaciones al frente pa' que mate a mucha gente, una bomba me reviente o me perfore una bala. La guerra no es lugar para mí, con el miedo siempre me da por comer. Cagalera en la trinchera y esta guerra es una mierda. Deseo desaparecer de aquí. Bombardea la trinchera, trozos de soldado vuelan, cabelleras, culos, manos. Y con tanto cacho carne que apetito me entra el hambre cuando veo un pollo asado. Cojo un trozo de enemigo, fantaseo y me imagino que solo es un solomillo. Me lo como con garbanzos, luego el brazo de mi mando, que sabor más exquisito. Suculentos los soldados que vienen con conflicto armado para comer muertos humanos, haciendo canibalismo. Y el sargento me sorprende mientras me como al teniente y me saca la pistola. Pensé que llegó mi muerte, pero es mi día de suerte. Le sacude una bomba. ¡Pum! El sargento es un cadáver. Me ha entrado otra vez el hambre. Yo me como al sargento. Yo no soy un asesino, yo no he pegado un tiro, yo tengo mis sentimientos. Yo me como a los caídos pa' que no acaben podridos, es por darle algún sentido al conflicto violento. La guerra no es lugar para mí, con el miedo siempre me da por comer. Cagalera en la trinchera. Deseo desaparecer de aquí. Con la tripa toda llena, una tropa nos asedia y tengo un corte digestivo. Porque estoy cagado de miedo, lanzo ráfagas de pedos que asustan al enemigo. Y ese ruido endiablado de mi trasero excitado, asustado al oponente, confunde ventosidades con ataques nucleares por unos pedos potentes. ¡Prua! Se ha rendido el enemigo por ataque auditivo como el timbale del Brook. Hizo contra los franceses. Mis compañeros de bando enloquecen celebrando una victoria que apesta, sin pensar que esos zumbidos estarían perseguidos por cagadas gigantescas. En el frente no hay lavabo, en la trinchera me cago y la inundo de boñiga. Por mojones traicioneros la palma, mis compañeros están de mierda hasta arriba. Cagando soy un portento, mientras floto me lamento, camaradas cagaradas ya no sirven de comida. Soy el último soldado, soy un héroe cagado, he terminado la guerra. Grito mientras gesticulo, no tengo papel del culo, pero cojo las banderas. Por ser cagado y gallina, esta guerra se termina. Este ejército es un lago, me limpio las posaderas con todas esas banderas en las que ahora yo me cago. Te has comido media guerra, te has cagado en la otra media, dice una paloma blanca que me aterriza en el cráneo. ¡Es bonita! La guerra no es lugar para mí, con el miedo siempre me da por comer. Cagalera en la trinchera y esta guerra es una mierda. Deseo desaparecer, no sé si desaparecer de aquí. Deseo desaparecer, lo siento, desaparecer de aquí. Pues nada, así voy a cantar una canción. Esto es un payo que me dijo, Oscar, ¿moles tú? ¿Follas después de los conciertos? Dice el payo. Y vos tipo, no. Dice, no, es que en vez de hacer estas canciones de mierda, tienes que hacer canciones románticas. Y yo, claro, cuando escuché esto, digo, oh, tengo que hacer canciones románticas, ¿no? Así que me fui a mi laboratorio de canciones. Digo, voy a hacer la canción más romántica del mundo.
o así seré el payo que más del mundo. Y lo conseguí. Sí. Lo que pasa es que la sociedad tiene un concepto equivocado. Vale, verdad. Del romanticismo. Sí. Entonces, si una cosa sirve para follar, ya no es romántica. Sí. Y no hace falta que te tapes los oídos, que no te van a entrar ganas de follar conmigo. Sí. Aunque la canción es romántica. Sí. Así que os la canto, ¿vale? Un concepto es romántico cuando no sirve para nada. Por ejemplo, los gatos de escayola, estos de que hay en los salones, o cosas así, ¿vale? Muchas gracias, ¿eh? Venga, ahí, apoyando al músico. Apoyando al músico. Hay otro, Dicen que el amor llega sin buscarlo, así que me estampé de forma voluntaria. Me choqué contra una universitaria, de que era precisa, no pude evitarlo. Y al acto perdió ya el conocimiento, y yo un diente, pero ¿qué más daba? Mi bella durmiente en el suelo esperaba, y yo la besé como un cerdito hambriento. Y se despertó sin recordar su nombre, y me miró con ojitos de plato. Yo la acaricié como si fuera un gato, y me susurró: tú eres mi hombre. De novios con la jovencita, a sus 18 me gustaba toda. Romántico fui y le pedí una boda, y me presentó a toda su familia. Romántico yo soy, buscando romanticismo voy. Una mujer para entrar en trance, que protagonice mi gran romance. A media comida le pedí la mano al padre tan feo que ella tenía. El viejo quería darme una paliza, yo me acojoné y escapé gritando, y me persiguió su madre alocada. Yo aún con miedo, ¿qué quieres? Le digo: tómame entera y dejo a mi marido. Y yo a la cincuentona, yo le subí la falda. Madre mía, mejor dicho, madre suya, la que iba pa' suegra se volvió mi amante. Me clavó en mis pupilas sus implantes, olvida a la joven ya con la madura. Y su madre me presentó a su madre, esa tierna anciana viejita muy maja. Dijo la abuelita: ¡suéltame la faja! Y yo se la solté y se armó el desmadre. Romántico yo soy, buscando romanticismo voy. Una mujer para entrar en trance, que protagonice mi gran romance. Con una jubilada parece ilógico, mi corazón recorre generaciones. Camino por las ramas ya sin condiciones, volando por un árbol genealógico. Todo llega aunque el tiempo vuela, el romanticismo es algo muy serio. Fuimos con la abuela por el cementerio a visitar la tumba de la bisabuela. Se apagó el sol y se encendió la luna, en la lápida una foto de la dama. Mi corazoncito late y la reclama, esa misma noche profané su tumba. Y al abrir la caja fui a presentarme, recorrí entera toda tu familia. Hoy me has empujado a la necrofilia, y caigo enamorado de tu lindo cadáver. Todo el mundo piensa que ya está muerta, pero observado que aún le crece el pelo. Me crece el amor a mí mientras la velo. Tal vez llegue el día y Dios me la despierta. Si ella no despierta, yo seguro duermo, y me quedo para siempre en esta caja. Estar vivo ahora es una desventaja, y muerta el amor, lo haremos en el cielo. Romántico yo soy, buscando romanticismo voy. Una mujer para entrar en trance, que protagonice mi gran romance. Te quiero mucho. ¡Au, pau, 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 pau!
Otra vez empanamos así un poquillo y nos pensáramos que somos los Barras Bravas, la hinchada, los hooligans, ahí. De un equipo de fútbol, que todos somos del mismo equipo de fútbol, que no es un equipo de fútbol imaginario que sale en la canción, que es el que lo gana todo, y somos el Fútbol Club Poderoso, somos los hooligans, ¿vale? David. Bienvenidos al estadio de fútbol del Fútbol Club Poderoso. Venga, chavales, ir calentando, que salís. El Fútbol Club Poderoso es un equipo glorioso, coronado y coronado, siempre sale victorioso. Nunca nadie le ha ganado. Siempre son los campeones, ole, ole, mi cojones, grita sus aficionados, colgados de los balcones, los poderosos colores de sus poderosos trapos. Todos son del poderoso y se sienten poderosos con los ¡venga, que no se oye! El famoso, los más caros del mercado. Jugadores ricachones, ole, ole, son millones, mientras sus aficionados son miles de trabajadores, bendicen al poderoso y lo son a diario. Poderoso, tú tienes el poder. Poderoso, tú tienes el poder. Yo también me compré alegría y mentira en una tienda vacía, dándole poder al poder. Tu poder es el poder que nos hará enloquecer. El Fútbol Club Poderoso juega hoy en su coloso con su tropa por la copa, y si queda victorioso gana el campeonato. Con un juego muy vistoso, el equipo poderoso, cuando es el minuto 80 ya gana por 0-30 por el campeonato, ya solo nos queda un rato. Un patadón poderoso, un jugador poderoso, en el terreno de juego revienta balón de cuero, se ha cargado la pelota, ay, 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 ay. ¡Animal! Necesitamos esférico, el poderoso está histérico, un equipo estratosférico, en un momento colérico, y de pronto nos informan que en el mundo no hay pelota. Lamentamos informar que el partido se suspende porque no encontramos pelotas en el mundo y se tiene que suspender. ¡Fuera! Lo sentimos. No, no hay pelotas. En el mundo no hay pelotas. No hay pelotas, no hay balones, tócate tú los cojones. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ocurre? La gente al final descubre que no todo es color rosa. Cayó una cosa espantosa, poderosa, monstruosa, poderosa. Y es que en un lugar inmundo, fábrica del tercer mundo, un niño cose balones pa' que chute el poderoso. El niño casi no come, sufre mucho, duerme poco, siempre cose y está flojo. La cámara. Se le acabaron las fuerzas al último niño sano de esa fábrica. Y en una puntada vino, cayó el chaval exhausto, ese crío desnutrido no pudo seguir cosiendo el partido. Porque no hay balón hinchado para el poderoso malvado. Y es que el mundo está muy malo. Alguien tiene que hacer algo. Para ti. Ah, que la ponga aquí arriba. Niño mal alimentado, poderoso sin pelota. Su hinchada no es idiota, se despierta, toma nota. El odio poderoso brota con los niños por el mundo. Matan a sus jugadores. Matan a sus directivos por la vida de sus niños. Sus millones los reparten para los pobres y esos niños por fin comen. Ya no existe poderoso, ya nadie es del poderoso. Existe paz en el mundo, ya no es un lugar inmundo. Niños que juegan al fútbol viven felices y comen. Se acabaron las banderas. ¡Hooligan! ¡No se os oye! ¡Ole, ole, mis canciones! ¡Todos somos campeones! ¡Hey! ¡Poderoso, tú tienes el poder! ¡Poderoso, tú tienes el poder! Yo también me compré alegría, mentira, no me tienda vacía. El poder, tu poder, tu poder, el poder, tu poder, el poder, el poder, el poder, el poder, el poder. ¿Qué nos hará? ¿Qué nos hará? ¿Qué nos hará? Chicos, pues hay que estar más ahí al poder. Yo os tengo un vídeo, pon unas caras. Al poder. Diego, mira Diego, cámara. Mira cámara, Diego. Vale, aquí sí que os pido cantar, ¿vale? Y nos lo pasaréis mejor. Esta, el cirpillo dice así. Dice, porque me comí una olla. Y la gente dice, una olla de garbanzos, ¿vale? Porque me comí una olla. Una olla de garbanzos. Porque me comí una cola enamorado. Una cola enamorado, ¿vale? Porque me comí una olla. Una
Garbanzo. Porque me comí una cola. Una cola de enamorado, vale. ¿No? Enamorado. Esta vez que me fui a Egipto de crucero y me daba mucho miedo que me mataran. ¡Nunca morirás! ¡Eres eterno! Me daba miedo que me mataran para los fanáticos religiosos, ¿no? De ahí. Y entonces en el barco tenía mucho miedo que el Daesh me tirara un misilaco desde la península del Sinaí, entre el buceo y todo, me puse a componer esta canción para hacer terapia, ¿no? Intentarlo superar. Y me salió esta canción que habla de eso, de mi religión. De vacaciones marché de crucero por el mar, era jornada de ayuno y de abstinencia sexual. Ese día era Viernes Santo, Yom Kippur y Ramadán, pero en el buffet del barco de garbanzos me fui a hinchar. Es decir, el mismo día coincidía Viernes Santo, Yom Kippur, que es de los judíos, y Ramadán. Son los tres días de abstinencia sexual y de ayuno, según las tres grandes religiones que se basan en el Antiguo Testamento. Y yo ese día me hinché a garbanzos en el buffet del barco. Con mi tripa de garbanzos me dirijo hacia la popa cuando divisa una diosa bronceándose en pelotas, y a la diosa le susurro que me gusta, que me encanta, que me ha puesto muy burro, que me entregue ya su tanga. Hoy es día de abstinencia, pero estando ahí a solas lanzo el tanga en mi cabeza y he visto que tiene cola, tiene curvas, tiene magia y una colita que engorda. Y indagué qué le pasaba y encontré un pene en mi boca, me hice un selfie con su churra, colgué la foto en las redes, he tenido 1000 me gustas y me amenazan de muerte. Integristas religiosos nos quieren hacer pedazos porque me comí goloso una churra con garbanzos y escapando con soltura de fervientes asesinos. Ella agarró mi cintura y taponó mis intestinos y mi ojete se contrajo con tal pánico empuja que de un pedo el mar abro en una enorme burbuja y así separé las aguas como hizo un tal Moisés y camino sobre ellas como hizo un Josué. Yo no fui a la montaña, me dio un pedo y la montaña vino a mí. Me pasó como a Mahoma en el monte Sinaí y en un geyser de excrementos levita la estratosfera porque me ha desembozado una cola de sirena y abrazado al universo ametralla mi hoja al contra el ferviente perverso que nos quiso asesinar. Y ahora sí, reos, vamos a cantar todas juntas. Porque me comí una olla de garbanzo. Porque me comí una cola, una cola enamorada. Porque me comí una olla, una olla de garbanzo. Porque hoy es Yom Kippur, Ramadán y Viernes Santo y los ultra religiosos se han unido para matarnos. Pero yo voy tan cagado que se produjo el milagro. Y aunque cagar da placer, estoy triste y afligido, pues la diosa que yo amé, mi mojón la ha sucumbido. Gracias diosa por salvarnos con tu cola celestial. Gracias por desembozarnos contra el ejército del mal. Cagando hice un monumento que me hizo de pedestal. La escultura era una estatua, mi dioso transexual desgarrado por su ausencia. Ella está muerta y descansa, me ha gritado de entre las mierdas. Gracias por hacerme santa, por todos los perseguidos, por tener su identidad, por los niños desnutridos que produjo el capital, los integrismos sangrantes que empujan a asesinar, por todos los inocentes que en sus guerras morirán, por esos intolerantes que les da igual los demás, les dedico mi cagada y el milagro de mi ojal. Y así nació buena nueva religión, con el poder de una verga y el poder de un cagallón. Un ¿estás? Milagro con garbanzos, muy pedo. Una diosa con... El padre dice que está muy pedo. Vamos a comer humanos y abrazamos nuestras almas. ¡Oh! Te debo un baile o me lo debes tú a mí. ¿Bailas? Te he dicho que si me dejaban entrar al tío... ¿Pero esto dónde lo vas a poner? ¿En el Facebook? ¡Mis cojones! Sí, aguantando. Ah, no, que me sienta de noche. Que aplicaron ignorantes toda esta doctrina mal y asesinan los amantes que no tienen sexo anal. Si lo cagas es pecado, estreñidos a la hora. Asesinan a los niños que sus garbanzos no coman y manchan. Unos malditos de una religión preciosa. En el fondo estaba escrito, es lo que le pasa a todas. Porque me comí una olla de garbanzos. Porque me comí una cola de amor. Porque me comí una olla de garbanzos. Porque me comí una cola de amor. Porque hoy es Yom Kippur y Ramadán y Viernes Santo y los ultrarreligiosos se han unido para matarnos. Pero yo voy tan cagado que se produjo el milagro. ¡Qué
total que no me has hecho el baile. Un baile, me has dicho si baila. Sí, pero ¿cómo vas a bailar si tienes aquí la cámara? Es igual, pero tú no me habías dicho antes, Espe. ¿Bailarás? Y te he dicho, bueno, si me dejan entrar. Una, va, una que va de... ¡Una de amor! ¡Una de amor! ¡Una ranchera! Esta se la dedico al pirata de Alpae. El pirata, compañero de gremio. Vamos a acabar. Y Alpae es mi jefe. Como el narje de la Aurora. Mi rollo es el rock y de vez en cuando le hago una sección. Es el puto jefe. Ahí están los dos. Pasando de mí. Y yo me voy a cambiar la situación. Como no me escuchan. Es que estamos acaramelados. Acabo de ir. ¿Qué pasa aquí? Estamos acaramelados. Y ya Sebastiano. Y el Twitch. Venga, una ranchera. Yo fui a México y flipé con la fruta. Con la mujer del tiempo en México. Dan las noticias. Al final sale una mujer dando el tiempo y guapa. Y da los tirantes y se le ve un sobaco. Yo no he visto un mejor sobaco que aquella mujer, ¿no? La mujer del tiempo de la televisión mexicana. Me encantó el sobaco de esta mujer. Me marcó mucho. La fruta mexicana. Voy a ir a buscar mucho. Un. Luego también de México. Lo que me gustó del trato de la muerte que tienen en México, ¿no? Que no es tan tabú como aquí. La gente, pues, se mata con más facilidad y bastante sabe. Muchísimo. Y la ranchera, me encantaba la ranchera. Sí. Y entonces hice esta canción que trae todo, ¿no? Trae la fruta, el matrimonio, la mujer del tiempo, la ranchera y la muerte. Lo junté todo y en mi laboratorio de canciones hice esta bonita ranchera que sí os pido que no la interrumpáis con gritos de mariachi, que os entrarán muchas ganas porque es una ranchera. Pero esto es canción narrativa, se tiene que ir siguiendo el hilo, ¿no? Es una historia. Estaba de Rodríguez sin hacer yo gran cosa y mirando la tele se me puso fibrosa. Fue la primavera, fue el aburrimiento, me puse hecho una fiera con la tipa del tiempo. La tipa del tiempo anuncia un chubasco y al señalar mi pueblo yo le veo todo el sobaco. Quiero hacer el amor, mi mujer está fuera con terrible sensación. Yo fui a abrir la nevera y se me insinúa una fruta preciosa. Tenía mojadita toda su pulpita rosa. Entramos en calor, yo le dije tonterías y empecé a hacer el amor con esa media sandía. Con tan mala suerte que regresó mi esposa y se ha enojado al verme con la fruta sabrosa. Y desde aquel día mi esposa no compra ninguna sandía porque es muy celosa y los celos mancharon mi amor. ¿Quién no tuvo algún día un desliz? Mi mujer no me lo perdonó, tan celosa se volvió que no pude ser feliz. Mis amigos se ríen, no me toman en serio. A mi esposa la dicen que yo soy el frutero. Por maldito error, ella enloquecía porque le hice el amor a esa media sandía. La mujer que yo amaba ya no tiene consuelo, me acosa y me maltrata y es por culpa de los celos. No puedo estar con otras, con ella es un martirio. Yo me preparé una soga para mi suicidio. Caía un chubasco y un árbol me cuelgo. Cerré mis sobacos, descanso mi cuerpo. Mi último suspiro fue mirando a un huerto. Sandía, me piro, bonito recuerdo. Y vino a buscarme una dama de negro. Dejó su guadaña, cogió mi alma al vuelo. Con fuerza la muerte, tranquilo el abrazo. Yo descansé al verme libre en su regazo. Y los celos mancharon mi amor. ¿Quién no tuvo algún día un desliz? Mi mujer no me lo perdonó. Tan celosa se volvió que no pude ser feliz. Que calma estar sin celos, le comenté a la muerte. Y esta me
responde que pasó algo muy fuerte, algo sucedió, cambió mi destino, mi mujer también se mató, se colgó y viene de camino. Mi esposa fallecida me pidió con la muerte y me dio loca, le grita la oreja muy fuerte. A ti muerte maldita, cobarde, yo te digo, lárgate de mi vista, devuélveme el marido. Uy. La muerte con la bronca perdió toda la calma y nos abandona, soltó nuestras almas, todos muertos sin muerte. ¿Qué dirá la gente? Matrimonio eterno de muertos vivientes, sin vida y sin muerte. Sin ninguna excusa, sin soga, sin celo, sin tele y sin fruta. Dos zombies lamentan, nada queda impune, yo huí de mi vida y la muerte los une. Y los celos manchieron mi amor, lleno tu nombre un día un desliz. Mi mujer no me lo perdonó, donde duda se volvió, que no pude ser feliz, que no pude ser feliz. ¡Grande, grande! Venga, una canción, esta canción se llama Mi culo, ¿vale? Es muy caribeña. Es tan caribeña que os teletransportaréis al Caribe. Y si veis una palmera o en vez de una cerveza o un calimocho pensáis que estáis bebiendo una caipirinha, no os asustéis. Tan caribeña es esta canción que os teletransportará. Esto va para dedicado sobre todo para la gente que es fea y que nota que está muy alejada, ¿no? Bueno, sí, que está muy alejada de los cánones de belleza y que le cuesta más follar que uno que esté más cercano, ¿vale? Esto va para toda la gente así y para la gente que están ahí rozando los cánones de belleza. Esto es una injusticia, pero bueno, que es una canción para una persona que es muy guapa, muy guapa, feos, muy guapa, pues que se muere con mucha más pena porque seguramente se reencarnarán en alguien que follara menos. Bueno, va, esta canción se llama Mi culo, a ver si os gusta, ¿vale? Es una historieta que critica los cánones de belleza. Los cánones de belleza van cambiando, ¿eh? Quiero decir que hace 200 años los guapos no eran los guapos de ahora. Eso sí, cambian lentamente, o sea, si naces... Que yo tengo este, también, eso, 200, 300 años. Bueno, nada, mi culo, oye, que... ¡Tu culo sí que es guapo! ¡Guapo! Pirata. Es igual, que sabe que soy homosexual. ¡Mi culo! ¡El culo de hoja! Vivimos tiempos convulsos, progreso y tecnología. Y si algo no es de tu gusto, lo pones como querías. Incluido el cuerpo humano, orejitas, pechos, pies, le cuentas a un buen cirujano y él lo pone como tú crees. Yo era feliz con mi cuerpo hasta que un día soñé que mientras me lavaba los huevos me insultaba mi vida, me llamaba culo feo, también objeto asqueroso, y era tal mi sufrimiento que me desvelé a las 8. Me fui corriendo para el lavabo y me me coloqué boca abajo pa' contemplar mi trasero. Y en la ignorancia, qué asco que me dio mi culo y su tóxica fragancia me produjo un estornudo. Ay, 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 con estornudo. Lloré entre mis patas, lágrimas en el aseo, mirándome sollozaba. Yo este culo no lo quiero, qué complejo es el asunto, un complejo es necesario. Cagando yo con mi culo, fui a ver a un cirujano y el doctor me dio la razón. De mi paciente su culo es muy feo, saco un libro del cajón lleno de fotos de trasero. Culo grande, culo pequeño, culo de importación. De aquí yo era un culo caribeño, un culo para ser feliz. Boca abajo en la camilla, anestesia y bisturí. Mi ojete se encogía, lo desprendieron de mí. Ahora con culo de cubana me silban de los andamios, hasta yo me tengo ganas con mi culito de infarto. Ay, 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 con mi culo de infarto. Y me empecé a poner faldas
tangas, bragas, seda, cuero, tanto tocarme flipaba, no alimentaba mi deseo, meterla y que nunca salga, en mi culo de mulata, un milímetro y dos patas, y derrocharme toda horchata, y volví a cirujano, doctor, quiero hacerme un griego, un doctor, écheme una mano, voy a intentarlo y no me llevo, un derivado, una psiquiatra, terminé en un manicomio, la sociedad me maltrata, porque quiero ser mi novio. Tengo culo de cubana, y doctor, pa' que quédate con ganas de follarme, que me cago en La Habana. Ay, la virgen que me mandara a contemplarme, yo mi ojete, tan feliz era en el retrete cuando a él solo lo mostraba. Ay, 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 cuando solo lo mostraba. Culo de cubana, y lo tuve pa' que me atendió una gana de follarme, que me cago en La Habana. Ay, alguien que quien me matara a contemplarme, yo mi ojete, mi grande de cuando solo cuando, solo cuando, solo cuando, si lo mostraba. ¡Ay! ¡Ole! ¡Ole! ¡Grande, grande, grande, grande! ¡Quiero tu culo! Yo no lo vi, él entra así, tío. ¡Listo! ¡Listo! Venga, va, que voy a cantar la canción de la independencia. Bien, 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 bien. Esto es que yo soy analista político, trabajo para Washington Post. Y analizándolo todo, pues voy a contar cómo va a acabar el proceso catalán. ¡Viva Hungría! ¡Viva Hungría! Bueno, a ver si os gusta, no sé si os interesa la política. La mayoría de gente, sobre todo los que no tienen ni puta idea, les interesa un montón. Bueno, este es el proceso catalán, ¿vale? Lo que va a pasar y bueno, a ver si os gusta la canción. El procés catalán. Yo tengo que dar el estribillo fuerte, ¿eh? Independencia, ¿vale? Ahí va con el procés, ¿eh? España está en decadencia, no suprimimos silencia, reclamemos la independencia. Grita un capo de convergencia. La demencia era tal que el grito se hizo viral y unos capos construyeron el Estado catalán. Y gritó un tarraconense, el sur es muy diferente, somos ricos industriales, no roban los catalanes. Solo sabemos fortuna, la independencia es oportuna y con algo de suspense Tarragona independiente. Y después de ese desgarro proclamaron en mi barrio reclamando más farolas. El barrio no es Tarragona, indignado por lo que pasa. Yo me fui para mi casa y a mi esposa yo le digo, independicemos el piso. Y mi esposo se cabrea, me pidió la independencia. Yo le dije, vale, mona, se independiza mi persona. Y una vez independiente, enfermó mucho mi mente, tuvo un problema muy serio, se me va un hemisferio. Mi testículo derecho, el pezón fuera del pecho, la rodilla de la pierna la pichaba por su cuenta. Órganos independices, me parezco a Frankenstein, la independencia no da tregua, contamina ahora mi célula. Y las células no lograron, pero los átomos se quejaron. Inventamos independizarnos, queremos atomizarnos. Por sentimientos y razones, mis átomos son naciones, pero hubo una crisis de cojones entre electrones, protones y neutrones. ¡Independencia! ¡Independencia! Y el átomo se partió, parece que desapareció, pero solo era apariencia, pues la atómica independencia fue una secesión exótica, generó energía atómica. Y se produjo un gran por el proceso catalán. Y nació un nuevo universo, todo intenso, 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 un universo muy bonito que estaba todo junto, muy pegadito.
pero parte de la materia si te utilizan un planeta, y de un planeta excelente se elevan 6 continentes, de un continente en el dice se independizan 100 países, y después otro Big Bang, otro proceso catalán, y después otro proceso catalán, otro Big Bang, después otro Big Bang, otro proceso catalán, y después otro proceso catalán, otro Big Bang. Y es que Dios crea el universo en un Big Bang, para que así pueda nacer nuestro proceso catalán. ¡Viva Hungría! Papá tiene mucho dinero. Bueno, claro, para esos músicos. Es que yo quiero. Esta es. Músico. Mira que hago Jack. Pirata, bueno, mira lo que has conseguido, grábalo. El estribillo. Está oído, Diego, está oído. Yo quiero... Él dice... Es que no se calla, Diego. Le da encima, ¿sabes? Y es la suelta, venga. Porque sudaba bien, ¿no? Pero muy buena gente, ¿no? Sudoroso, yo me gran hermosa, bonita de frente. Dijo el sapo, ven ranita, mírame la frente por favor. La ranita pegó un lametazo y se puso caliente. El sapo ya no es un sapo, dijo la ranita, ya, ya. Uy, qué guapo, yo con él me caso, es todo un artista. Le pegó un beso apasionado, de todo la asfixia, suéltalo. Depositándole sudor venenoso en su propia barriga. Porque el amor es un veneno. No me gusta que me que me siento. Ya mi padre si ya. Venga, mamá. Fuerza ahí, los carboles buenos. Es un veneno. Y lo bueno. Y la rana con el sapo un beso le intoxica. Esta rana ya no es una rana, es bailarina. Dijo el sapo y empezó a escribirle canciones lindas. ¿Qué canción? Sapo a rana, yo te quiero mucho, tú eres mi vida. Mientras le cantaron una balada, le pasaron el día, ya, ya. La ranita salió de la charca y bailó como diva. Esta rana ya no es una rana, es bailarina, sí, sí bailó. Y este sapo ya no es un sapo, es un artista. Porque el amor es un veneno. El amor es un veneno que tomará diario. Bueno, muchas gracias. Ya la vida al más que rock y que disfrutamos de apelo y la voluntad de poder, ¿no? Bueno, salud, venga, nos tomamos una cerveza. Ya está. Se ha acabado este porque no tiene más canciones. ¿Habéis escuchado lo que ha dicho? Que ahora venía a pelo. Pero a pelo no es que sea pelo, que es que es un grupo. ¿Eh? Sí. Aquí al micro, al micro. Un aplauso a Héctor y a Eva, que han abierto aquí este pedazo. Lo vuelvo a explicar así resumido. La taquilla inversa consiste en no tiene que poner nadie obligado nada si no quiere. Pero te va a poner la llave. Cuidado, cada uno. Bueno, eso, ¿no? Y todo es para los músicos, y por el tiempo, por el esfuerzo, y como yo soy músico también, sé que ellos también hacen un gran trabajo,
Y yo creo que eso... Esto es como el cepillo en la misa. Pues más o menos lo mismo. Para mantener a los grupos, ellos mantienen a la iglesia, nosotros nos mantenemos. Taquilla ¿tengo que hacer una piña o no? Pero se hace... Bueno, esto se hace mal. ¡Que no haga ruido! ¡Echar billetes, joder! ¡Que no haga ruido! ¿De mientras vamos a darle o qué? No hay huevos. Y este dice, no, esa cámara era guapa. Bueno, vamos. Cuando te quedas sin una canción y te hundes, siempre hay algo. Bueno, pues entonces le vamos a dedicar una a Eva, que sabemos que le mola mucho. Pa' Eva, la camarera. Toman agua. Sí, sí, que si no. Que se sepa, que se sepa. A ver, ese público. Venga, que se note.
Ateneo. Yeah.
noche. Al más que toca tocar. Yeah.
¡Opa! ¡Ese aplauso bueno! ¡Venga! ¡Hostia! ¡Ese! ¡Ese! Aquí mi amigo Páez. Dile a los apelos que toquen en una tierra. En una tierra. En la que sea, pero. ¡No, no, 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 no! ¡En la aragonesa, la aragonesa! ¡Va! Canción maña. Ah, que es un tema, es un tema. ¡Viva Hungría! Sigue la fiesta, sigue. Un temilla más. Adri Bueno, eso es. ¿Dónde está Adri Bueno? Mira, tía, Diego, tiene ganas de estar en la vez. Pero aún aguantamos un tema más. Venga, piratilla, ahí fuerte ahí. Un tema más, ¿no? Un tema más. Un tema más. O dos. Lo que hagan falta. Me parece que es uno, pero si es ninguno, como si fuera. Ahora está Miguel Ángel. Claro, cuando esté bien, ya nos vamos. Ya nos vamos, compañero. ¿Quieres probarlo o qué? A ver cómo sale. David. Venga, una foto aquí con él. Pues es para grabar. Pero al revés, hombre, al revés. Poneros ahí. Rogelio, te con los músicos, ¿eh? A ver cómo te ha quedado. A ver, Cordiflón. Ah, no, padre, perdona. Dale, dale. Yeah.
bailando sin piedad con poder. ¡A pelo! Y al llamar, se desvanece ante su suerte. Y el modelo toca suelo cada vez. Y mi cuerpo de esfuerzo. ¡No, mi Dios, no! ¡Hazte una foto con él! ¡Marcelo! Que no sabe cómo a mí me espera miedo. Viajaremos nuestras torres a la mano. ¡Cuántos pobres! ¡El Cagané! ¡Ahí tenemos al Cagané! Que de verdad que nos vamos. Vamos. Mucho gusto. Vamos para el pirata. Y la cuadrillica. Por el zagal me voy. Por el no zagal, si no te quedas hasta la noche. Venga, zagales. Acabar de disfrutar bien la noche. Un aplauso. ¡Un país al pirata! Pelo. Espera, que se me olvida la chaqueta. Dios grande, echa el pa' aquí para adentro, que le vamos a decir una cosa. ¿Dónde está el pae? Aquí estoy, que no te la robo. Que soy yo, que soy el pirata. No tenemos al pae por ahí afuera. Está afuera. Y me parece que ya está. No, ya está, todo el mismo Mario. ¿Cuál? Ya vaya, venga, abro. Vamos. Venga, que se gane al pirata. Venga, rebeldía ahí. Pirata, Oye, coño, ¿qué pasa? Que hay más flores aquí dentro. Hombre, jefe, aquí manga corta. Bueno, ¿qué pasa? Pero, aquí? Entonces, ¿qué pasa? Que el puchero. ¿Ahora está grabando? ¿No está grabando? No, sí, sí, estoy grabando. Sí, está grabando, sí. El puchero lo tenéis que pasar afuera, no dentro. Córtalo, que esto es muy verde. Córtalo ya. ¿Cómo que está?